Siah Malaysia siah makhakha plan kan nei. Hmaikum January ah hin zeilo ah Malaysia hi an tam bik ca hin hruaitu vialte kha awen zeidah kan tuah hnga timi kha hruaitu vialte retreat kan tuahpi hna hnga tiah kan ruah. Mah chung zong ah cun Korea lila zong cu hmaikum chungah thok khawh colh ding hna zong in khua kan rak khang lai i nanmah hruaitu pawl he kan i ceih te hna lai i Korea mino vialte Khrih zultu thai nan chuah khawhnak hnga ding ca kha US lei hna khin mino rak thlah i internship bantukin thlah khi kanmah kan duhnak cu si. Cucu thla zong kan camṭi te hna lai i rian kan ṭuanṭi te hna lai. Ram tuchan cu vawlei hi bi te cang kaw thader lo tein Korea nan um zongah zeiram kan um zongah Laimi he Laimi bak kan si ko e. CBCUSA zong nan ta, CMC zong keimah ta si ve. Cucaah cun kan ṭhangṭi lai, kan i bawm lai, pennak rian kan i ṭuanṭi lai, kan i daw lai, kan Khrihfabu kan damter lai. A dam khawhnak hnga ding caah Pathian thla kan cam lai. I ṭhumh haumi kan i ṭhum lai, cawn haumi kan cawng lai. I Bawipa sunparnak caah kan nung lai. Cuticun ṭanṭi kan i zuam hna lai ti zong ka sawm kan duh hna. Cun CMC he ka ruahmi nakin nan ṭhangcho ngai te. Cucu ka lungthin tak te si i leadership lei in si ah cun nan Khrihfabu nan zohkhenh ning atu bantuk bupi camp te hna nan tuah khawhmi te hna he vawleicung bu nih an tuah khawhmi camp si lo he hi nan tuah khawhmi te hna he i lawmh tuk ding khi si. I cucaah cun nan umtu dan ka zoh tikah khan thazaang ka la tuk. Cun human resource nan ṭha tuk nan nih khua cu i mifim le cathiam le thil ti kho deuh mi lawng phaknak ram si ko nan rak piangpai deuh ko nan kan tei US le bang cu i cucaah cun a ṭhawng kho tuk dingmi nan si caah khan i sual surhok lo tein rak ṭhawng ko ti zong kha ca kan duh hna. I aa sual surhok ding nan si cun kanmah te hna zong kan au la kan ra lai i sika sika le kan i naih tein khua kan sa hna lai. Zeihmanh i cuh ding kan ngei lo vawlei ah hin sunparnak ca kan bu tu he dam tein tuah ding kha kan i zuam ṭi hna lai i thawngṭha karhnak rian zong kan ṭuan ṭi lai. Kan Khrihfabu damnak zong kan i bawm hna lai i kei zong kha nan sinah tukum ah ka phak ve ca khan ka lawm tuk. Discipleship ministry hna kan thok si si ahcun hmaikum January hrawng zong hin Asia lei he rat ṭhan cu kan tim. Mah pah hna zong cun pal ṭhan kan in zuam te hna lai. Nanmah zong nih keimah zong thla ka campiak ve law hmai thla hi Australia ka kal lai i zarhkhat chung tu bantuk khi training kan tuah ṭhan lai i in US ah hin nilini hi ka va phan lai i atu zarh hi Chicago ah khan ka va kal lai i rian ka nei i cun hmai zarh khi cawnpiaknak kan ngei ṭhan. Mah ti cun Australia kan ka zuang ṭhan lai, ka tlung lai i cun November thla hi India ah kal ding kan si. Cun March thla zong khi India kal ṭhan ding kan si. January zong cu zeilo lei ah Malaysia lei kal ṭhan kan ding kan si, Asia lei ra ṭhan ding kan si caah khan thla kan campiak ve u law. Kanmah kha kan si lo i Laimi Bawipa nih a kan hman ruangah khan kan i pawl khual kan hei tlawnmi khi si ko. I kan GS pa nih nai kha Laitlang ah tlung kaw GS GS ti an ka don ne umtu zong ka thiam lo ka timi hna cu ka don hna. GS GS te ka hlor tuk hlah u kum li dih lai i Khrihfabu ah ka vong kir lai Khrihfa upa nih cun an ka uk ko la cu ka ti hna ti. Chim duhmi cu kanmah kan si lo. Khrihfabu Bawipa nih Lai Khrihfabu thlua kan chuah bu ngan pipi a kan serpiak caah hin kanmah pawl zong he kan tlun kan kalmi si ca khin thla nan kan campiak ding mi kha biapi tuk. Mali a ka chimmi bia a donghnak zan si caah cawnpiak hlan ah chim ka duhmi cu thil paruk hrawng khi an khuaruahnak ah khin lamhruaitu siseh law ti kha ni hnih chung leader pawl kha thu in bia kan ruah hna i siathleng he. I pakhatnak cu Malay ah hin khual bantuk in um ti hlah u zungzal nan um cang ko lai ti kha si. Laimi kan um zungzal cang ko lai. Malay hi 93 hrawng an phan e tu he kum 30 bak tling e. Kum 30 chung hi Malay ah hin minung thong hlei ngan thong 80 kar an um lai mi an um zungzal ko. US nak an tam deuh. Cucaah cun Malay ah hin atu ram a van rawk i tor an phan hoi i a khah bak hin an khat. Hi hna pawl group hi the next 30 years a ra laimi 30 cu an um ṭhan ko lai. Kan fonh si cun kum 60 si cang. Cucun ram hi van i thleng sehlaw rebuilding plan timi ram remh hi a ra ṭhan lai i voi takhat ah dollar cu tom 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 cun Laitlang cun lut lai lo i duhsah tein ser hau lai. Cu tikah Lai lei sifak vialte kha ramleng ah chuak in hlawhhlan hau hoi lai i hlawhhlan ṭhat biknak ram cu Malay si ko ho paoh kal khawhnak ram cu. Cucaah cun Malay hi a tlawm bik kum 100 kan um lai. Cucaah cun Malay nan um tikah hin khual bantuk lungput ngei loin Malay ah hin a fekfuanmi Chin community kan ser hau timi lungput kan ngeih hau pakhatnak. Pahnihnak ah Lai miphun kan si caah hin Chin Center kan cawk bak hau. Cucaah cun tangka nan tho lai, ramdang zong kan tho ve lai i Chin Center kan cawk lai. Mizo khi ka uar ngainak hna cu khuapi paoh ah Mizo hau an ngei. Mah khan a re theimi zong an i din, cawnpiaknak zong an tuah. Mizo pawl kan um timi kha makha a lang lengmang. Cucaah cun zeilo ah hin Malaysia hin Chin Center inn cawk caan za ko ka ti. Cun pathumnak Khrihfabu hi fellowship in church ah nan i thleng lai. Cu fellowship in church ah thlen a hauhnak ruang cu fellowship cu bohdah zong um khawh si. Church cu ministry a tuah. Fellowship cu 50 nan tho i ke thih lo zohkhenhnak insurance phun ah nan ruah i biakinn in nan chuak ti lo. Cucaah cun Khrihfabu ṭha tein dirh i thlarau a tlaumi zong kha kan kawl hna lai i mino aa pum lomi zong a khawmmi bu kan si lai ti kha fellowship kha Khrihfabu ah kan thlen lai. Ma cucun Malaysia Khrihfabu vialte kan i hawikomhnak bu kan ser hau. Atu khi anmah cavei cio pengtlang cio an um an kom lo. Mah caah cun kan zapi te kan hawikomhnak Chin Churches of Malaysia kan dirh lai i Chin Churches Malaysia kha anmah Malaysia Khrihfa organization he MOU kan thu lai i anmah nih khan kan church khi atu khi illegal in kan um dih. Malay church vialte khi tayuwin lo in kan um. Mah khakha tayuwin church a um khawh nakhnga anmah Taluk church pawl kha church planting bantukin kan tuahter hna lai i Lai church vialte hi legal tein kan um lai. Cun Kawlram in kan cahmi pastor hi religious visa nan ra lai i atu cu an pastor cheukhat khi anmah tu khi visa ngei hna hlah kaw operasi in ṭih cu min bawm kho lo. Cucaah hi tiluk lak hin um ding si lo, felfai tein um ding si. Cucaah cun cucu kan tuah lai. Cun zankhat ka chim bang khan tang 12 tiang kum 12 tiang caan cawng, kum 12 chung caan cawng kho lo. Cucaah cun kum 12 chung cu cawnnak sianginn kan thok lai ti kha kan chimhmi hna si. Cun Khrihfabu leadership hi ṭha tein kan tuah lai i tlabulbal hin khua kan sa lai lo. Felfai tein Malaysia ummi minung thong 30 thong 40 hi pennak caah santlaimi miphun kan si lai ti kha a nai ah kan va tuahmi si. Mah ka tlung i CBCUSA ah khan DBD meeting kan tuah i kan pa le pawl nih ah he thil ṭha si action kan lak colh lai an ti tu he kan GS te pawl he tlawmpal an tlung lai i kha strategic plan kha kan suai lai i Malay he tlak kan timh. Cu Malay kong cu ka van chim duhnak cu nanmah zong hi cu nan si ve. Cucaah cun Korea ah hin khi kan tlung ṭhan te lai, kei cu Laitlang pei rami ka si ko cu ti phun lungput he nan um lo dingmi kha a biapi tuk. Hi Korea community ah hin minung 300 400 Lai vialte cu Chin hi cu ka ruahnak ah 500 thongkhat kar nan um lai ti ka ruah. Ka Chin vialte kha kan ti khawh rih lo zongah hi nanmah rual pawl aa chawn khomi tal 400 le 500 hrawnghrang hi nan ṭhawnnak hi khual bantukin um i khi ṭhawnnak pakhat chuak lo i lumhuh zi hrawnghrang i pumh sawsawh kha caan a pam tuk. Cucaah cun Malay hin nangmah pumpak cu zungzal na um lo kho men nain Laimi cu zungzal kan um cang ko lai. Korea ah hin, sorry, Korea ah hin. Cucaah cun Korea hi zungzal kan umnak dingmi hmun si ti kha kan pom bak ding. Kan Khrihfabu zong hi nanmah zong hi a min men cun fellowship in church ah nan i thleng nain nan leadership hi church leadership si lo. Cucaah cun nan leadership hrimhrim hi church leadership zongah nan run thlen ding zong kha cah kan duh hna. Mah kha nan buai ding te hna nan laklawh ding si cun a leng i a fimthiammi le advice an tuah khomi zong sawm ko hna u. Caan sau nan damnak ding caah khan nan tuah herhmi si. Cucaah cun biakinn kong zong hi nan herh bak. Cucaah cun hika rami vialte nih hin biakinn hi Malay ram ah hin Laimi nih ṭha taktakmi biakinn fekfuanmi te kan cawk lai timi kha target ngei u. Laitlang lei Khrihfabu nan ngeih dih a fiang ko. Sihmanhsehlaw hi nan um chung kum zeizat nan um lai zong fiang lo, kum nga zong nan um kho, kum hra zong nan um kho. Na thlarau caah kum nga kum hra an cawmmi Khrihfabu kha nakin Laitlang bu nakin hika na nun chung vialte na um chung vialte an cawm dingmi Khrihfabu kha felfai ten na dirkamh dingmi kha na rian si. Ṭuan ṭuanvo na ngei. Cu lawng cu si lo. Hi Khrihfabu kan phaknak hmun paoh ah Pathian biakinn ṭha te ngeih cu Bawipa nih thlua a chuahmi si. Cucaah cun nangmah hi hi bu hin zungzal naa pum lo kho men ko. Sihmanhsehlaw nan hnu rami pawl kha ṭha tein lunglawm tein an i pumh khawh nakhnga dingmi bu si caah khan kei hi ka tlung ṭhan lai i biakinn saknak ka thawh lai lo ti phun lungput si loin Bawipa biakinn thiang he ṭhami te kan ngeih lai timi kha lungput nan ngei nan sersiam hau. Education kong ahcun nannih Korea cu ca nan cawng dih hi kaa lawm ngaingai. Zeihmanh mah ṭan hau lo i Bawipa thluachuah si tiah ka ruah. Cucaah cun a fekfuanmi Khrihfabu ah nan can khawh hnga ding kha nan dihlak tein i zuam u law. Cun keimah ka ruahnak ahcun zei bantuk status nan um cu ka thei lo nain Japan le Korea le Malaysia tal hi khi Chin Churches Union hrawnghrang hi tuah kho ve u law makha Asia i Khrihfabu funtomnak vialte kha le kanmah US i CBCUSA hei ti bantuk Australia i zei si Chin Churches zei ti CCA CCCA te hna cun Norway te hna zei si NCIC te hna pawl he hin network ser in sunparnak ca hin rian ṭuan u law pakhat le pakhat hi i dirkamh u law ṭha ruang hnga ti zong hi ka ruah. Cucaah cun thla kan camṭi hna lai i vawlei hi bi te lawng si cang rian kan ṭuanṭi lai. Cun kan khuaruahmi zong hi khi a hme tuk ah buai ti loin khan vawlei hi kan ka tang ah Bawipa thawng kan chiah khawh ve cang i kanmah pumsa duhnak ca si loin Bawipa sunparnak ah hin kan duh paoh in kan tlonlennak si ve cang seh ti lungput he Khrihfabu felfai te zong kha sersiam khawh i zuam ko u ti kha Laimi dirhmun in khan cah ve kan duh hna i hruaitu pawl zong ka hin zaanghlei nan cawi i siangkai pah hnan pastor nan ṭuan i kan i lawm ngaingai i zei khum si ah pastor vialte zong hika i hin kum hnih te lawng rian na ṭuan zong ah Khrihfabu a fekmi Khrihfabu a dir hnga dingmi khuaruah kha rian nan ngei hrimhrim. Kum hnih chung han kei tham chuk chuak ṭhan ko lai Khrihfa upa bia va al lengmang hi na nok ti shawng phe shawng phe um i a ṭawn ṭaimi Khrihfabu um peng kha Bawipa zong nih an mawhchiat hna lai nanmah lila zong. Cucaah cun fekfuan te Khrihfabu dir khawh nak hnga dingmi vision ngeih lai hi cathiam tampi nan um ca ko ca hin ṭhuṭi duak zau in zeitindah CMC hmailei kan kal lai timi consultation hna tuah u law ke pakhat le pakhat i cuanh sawsawh lo in khin action la u law ṭha tein felfai tein kal khawh zuam ko u ti kha phung ka chim hlan ah zeilo tar ro vui in kan ru kan vui nai ka tar lo ngai keimah cu. Sehlaw tuzan i kan kan tuah kan content ah khan zeidah kan tonghter hnga ti ka ruat nak khan donghter lem lo in khan ka sia herhmi tu ka chim ko lai kha kha zei si nan hei pian thar hnga ding mi kong kha kei hi ka ruat lem lo i sullam ngeimi minung nan si khawh nak hnga ding le kan bu hna hi sullam ngei hnga ding mi a si khawh nak hnga kha kei kha ka nam ko caah khan ka content kha hei phun bantuk zong khan kal lo in khan ka siaherhmi paoh in ka donghter ṭhan ko lai ti kha van theihter kan duh hna. E Bawi Jesuh bia cu vawlei ah hin lo ṭuan awk a tam tuk i ṭuantu an tlawm ti. Cucaah cun zumtu pawl hi zeidah siter a kan duh ti si ahcun zultu taktak tampi chuak hna seh ti kha si. Zultu taktak an chuah khawh ding kha Bawipa nih a duhmi kan nunnak a si. Kanmah vialte hi Khrih zultu taktak kan si khawh nakhnga Bawipa nih a kan duhpiakmi nunnak a si. Ka nolh si ahcun Khrih caah a nungmi minung tampi kan chuah dingmi hi Bawipa duhmi si. Zan khat zongah kan rel cang i Korin kuat hnih si ka palh sual. Korin kuat hnih dal nga cang hlei nga ah Jesuh Khrih a thih chan cu kanmah ca lawng a nung lengmang ti loin kan ca a thi tho ṭhanmi Khrih ca i kan nun khawh nakhnga ding ca a si a ti. Cucaah Pathian nih hin zumtu vialte hi ke mah ca lawng a nung loin zultu ṭha si hna seh law zultu ṭha si hna seh ti kha kan duh tuk. Zei ruangah rian ṭuan awk a tam tuk i zeitin a ṭuantu an tlawm tuk. Cucaah cun CMC Khrihfabu zong hi mah ca lawng ah aa tum sawsawhmi si loin zultu ṭha dirhmun ah dir hna seh law hi tluk e lo lo zeisi facang hna a tlei dih cangmi a tlol dih cangmi thlarau chanchuah awk tammi lo hmaban ah hin fek taktak in rian a ṭuanmi Khrih zultu ṭha si hna seh ti kha an duh hna. Matthai pakua thum sarih thum riat ah kan relmi cu rual rian lo ṭuan awk a tam tuk nain rianṭuantu an tlawm tuk. Cucaah cun lo ngeitu pa sinah hin rianṭuantu tampi thlah khawh hna nakhnga thlacam ko u a ti. Kanmah zong hi lo ngeitu tampi an chuah khawh nakhnga ding caah resource kan si ve. Mi ca lawng ah thlacam ding si lo. Kanmah bu hrimhrim hi lo rian lo chungah rianṭuan a thawhmi bu kan si ve nak ding ca kha thla kan cam hau. Kan member hrimhrim hi lo ṭuan a thawh vemi member an si khawh nakhnga thla kan cam hau. Cun kan mino hrimhrim hi thawngṭha caah a kal ngam vemi an si khawh nakhnga ding ca kha thla kan cam hau. Zultu ṭha sinak ding caah dawnkhantu pawl cu zeidah si kan ti si cun pakhatnak cu vawlei bak si. Vawlei pumsa hi kan caah hin dawnkhantu bak a si. Johan kut khat dal hnih cang hlei cang hlei sarih te hna nih a kan cawnpiakmi cu kan pum saduhnak le kan taksa herh haimi vialte hi Pathian sunparnak ca kan nun khawhnak hnga ding caah le zultu ṭha kan si khawhnak hnga ding caah dawnkhantu si tawn. Cucaah cun vawlei thil hi Pathian he nan i pehtlaihnak nun ah a tlautertu siter hlah. Pathian he pehtlaih nun tu kha biapi bik ah chia law vawlei thil tu kha kam ah chia. Hi Pathian he pehtlaihnak kha biapi bik ah na chiah lo ahcun vawlei nih hin an tei zungzal ko lai. Vawlei nih an tei ahcun Khrih zultu ṭha zeitik hmanh na si lai lo. Kan Khrihfabu zong nih hin zultu ṭha kan si khawh nakhnga ding caah biapi bik ah kan chiah dingmi cu vawlei si loin si Bawipa he i pehtlaih nun tu kha a si. Kan Khrihfabu kan i ṭhithruainak ah Khrih chung in nutling patling sinak tu kha biapi chia loin vawlei khuaruah in kan buai peng si ahcun kan bu hrimhrim hi nutling patling dirhmun ah a dir kho lai lo i zultu ṭha dirhmun taktak kha a dir lai lo i zeitik hmanh ah lo ṭuannak hmun ah khan aa thawh kho lai lo. Cucaah cun vawlei hi kan tei bak a hau. Pahnihnak cu taksa a si. Mark 14 38 ah cun annih cu nan dihlak in hngilh lo tein um law tukforhnak chungah nan tlak sual nakhnga lo thlacam u. Thlarau nih cun a duh ko sihmanhsehlaw titsa cu a thazaang tlawm tiah a ti hna. Minung hi kan kan titsa hi kan taksa hi a tha a der tuk tawn i kan lung nih a duh ko nain aa thawh kho tawn lo. Cucaah cun pumsa duhnak hna tu nih khan a kan dawh tawn i sunparnak ca nung dingmi kha kan lung nih cu a ruah ngai ko nain duhsah tein vawlei pumsa duhnak nih khan a kan ṭam a kan ṭam a kan ṭam a ṭam i dawhnak ahcun santlai lo ah a kan canter lengmang. Kan Khrihfabu zong hi kha sunparnak rian taktak a ṭuan lo tikah cun Satan nih khan leadership te hna khin a kan ṭam a kan ṭam a kan ṭam mi santlai lo mi Khrihfabu ah kan i cang tawn. Cun a pathumnak ah cun Bible bak na timi cu zum zultu ṭha kan i chuah khawh nakhnga ding caah kan dawnkhan bak i rianṭuan taktak mi cu khuachia zong hi aa tel ve a ti. Peter kuat khat dal nga cang riat ah fimhring tein um u, ralring tein um u, nan ral khuachia cu seh awk kawl ah chianteih bangin zeiti a vak cuahmah ko ti. Cucaah cun mino hna Korea nan phak tikah hin zahan zong i Sia Philip nih kan ti bantuk khan kan phak bal lonak ram si caah duh tawk i zalonnak ram si Korea hi. Cu tikah mino pawl kha taksa nih an uk sual hna si si ahcun khuachia nih hin Korea nungak pawl hna an seh hna lai nan tlau dih ko lai. I ralrin hau ka ka. Cucaah cun chenteih bantukin kan thlarau hrawh ding ah hin khuachia hi a vak, kan innchungkhur kha hrawh ding ah a vak, kan Khrihfabu hrawh ding zongah hin khuachia hi a vak zungzal. Khuachia nih Khrihfabu a hrawh tikah hin hnulei a ṭhumi pawl hna ruangah a hrawk bal lo, hmailei ṭhumi pastor pawl, hmailei a ṭhumi Khrihfa upa pawl hi hmang hin kan Khrihfabu zong hi Satan nih khuachia nih hin a hrawh lengmang. Cucaah cun khuachia hrimhrim hi Khrih rian kan ṭuan khawh nakhnga ding caah dawnkhantu ral ngan taktak a cawl zungzal mi si. Cucaah ral teinak thuam kha i hrik i hruk zungzal a hau ee a ti. A donghnak ah ka relpi tu olo he he. A donghnak ah Bawipa he nan i pehtlaihnak thawng le a ṭhawnnak a nganmi thawng in nan thazaang cu ṭhawnter chin ko u. Khuachia hlennak kha nan doh khawh nakhnga Pathian nih aan pekmi hna ralthuam vialte kha i hruk u. Zeicahtiah Nan ral nan doh khawhnak hnga ding caah hin ral dohnak thuam hi zeitin i hruk zungzal u. Nanmah hrawh ding ah hin a ra zungzal hi. Cucaah cun nan Khrihfabu hrawh ding zong Satan vak zungzal i ralthuam i hruk zungzal u. Ralthuam pawngkawl cu kan zawn zungzal mi si caah khan ka chap ti lai lo. Ka chim duhmi cu zultu ṭha kan si khawhnak hnga ding chan ral tam tuk kan ngei taksa ral pumsa duhnak ral khuachia ral kan ngeih caah hin ralthuam kan Khrihfabu zong nih hin biatak hi aa hruk hau i pumpak zong nih biatak kan i hruk hau zumtu paohpaoh nih biatak kha kan i hruk hau ti kha chim ka duh. Cucaah cun lungfim tein kan um i vawlei kan nunnak ah hin thil biapi kan chiah thiam ding kha biapi tuk. Priority kha hmaan ning tein u kan nunnak ah hin usa pek usa pek kha kan thiam taktak hau. Cucu zultu ṭha sinak kha usa kan pek zungzal lo ahcun thil dang nih khan a kan chuh dih ko lai. Pastor kan i lawmhnak bik hi zumtu nih kan member vialte nih biatak nan hngalh i biatak nan ṭhen bak hi a si. Pastor lahkhah nan kan keih ahhin kan i lawm pah ko lai nain nan zapi te zu nan rit ahcun kan kan la ngam lai lo. Cu nakin cun lahkhah nan hei kan pek setsai lo zong aw CMC Khrihfabu pawl an zapi te an piangthar dih. Khrih zultu ṭha an si ti theih cu nanmah bu lawng si lo vawleicung pumpuluk Laimi vialte kan i lawm lai. Caah thawngṭha biatak an thei i biatak chungah an nung tinak hi theih a nuam deuhmi thawngṭha vawlei cungah um lo. Cucu vawlei kal ning si. Cucaah cun Johan pakhat pali ah ka fale biatak chungah khua an sa ti thawng thei lei in zeiti a ka lawmhter deuhtu zeihmanh a um lo. A hmaan bakmi si mi hi. Nan unau kong nan theih tik zongah an rum an zeisi an fim an thiam i an ri zungzal ko ti hohmanh nan i lawm lo. An rum an fim an thiam lo zongah biatak chungah ṭha tein an ṭhu an dir ti nan theih ahcun aho paoh kan i lawm dih. Cucaah cun biatak kha a rak biapi tuk. Biatak ah kan ṭhannak hnga ding caah zeidah hau? Biapi kan chiahmi thil a dik a hau. Biatak ah kan ṭhan khawhnak hnga ding caah biapi kan chiahmi thil a dik a hau. A dik timi cu a hmaan hau tinak si cu. Nan Lai holh nan thei ti lo i ko. Cucaah cun ai Mirang holh ra hoi zei kum si lai hong chim ko lai mu. I kan nunnak ah hin zeisi nifatin te attention kan timi kan seih vun sami hi a rak doktu lamdang ah hruaitu thil tam tuk cu. Tahchunnak ah nanmah zeisi responsibility at home inn rian tam tuk kan ṭuan seh ti ahcun kalama kheng ṭawl hmanh a thiam sasai lomi ca cun nazi pahnih ṭawl bak si. Kei le bang cu ka ṭawl ah hin a thiak ka thianh mi nang ka khuai mi tam deuh. Mah ca cun kan nu nih a kuai kho lo phunpi a ka tuak piak. Inn rian tam tuk lawngdari thil suk a ngakchia ngeimi hei cu chun nitlak khin an lu ri ko lai. Cun sianginn kaimi ca commitment to church biakinn zong hi piangthar na loin caan tam taktak la ve cu he praise and worship hna hi tutan hi ka te nan cawng ta lengmang hi an manh bak lo hi hi nan biakinn hna khin zarhtan hi hna khin na au le an kal ve lai ca si rian tuan pah si rian hi tam tuk i sianginn rian si cun hawikom he caan caan ah i ton hna hau ruah lo pi ah nungak he hna movie zoh hau a tam taktak khi si kan ni hi zeisi activity hi thaizing kan phak hlan khin kan tuah hnga dingmi rian nih saṭen bai an kan hngah i cangvat bawh bak an rak kan bawh cu lo lo tu ning ani nan tuah hnga dingmi do nan theih cia dih cu tu hi chun ni tla si ko lo me mah tikah cun kan nunnak kan caan hi priority usa pek kan thiam lo ahcun thil biapi hi sehchih bak ke aw hihi usa ka pek lai timi kha na sehchih lo ahcun na ruah lomi pi nih khan an dawh an dawh lai i na vaivuan lengmang ko lai. Cucaah cun thim awk a tam tuk i thil biapi thim thiam kan herh. Cu tikah cun zeidah biapi ah kan zeidah lam hmuhsaktu kan hman lai ti cun zeidah biapi ah kan chiah lai tinak ding caah hin kan ruah peng dingmi cu Pathian bia nih Pathian nih zeidah biapi ah chiahter a kan duh ti kan ruat lai. Cucaah kannih cu Pathian sermi kan si cu. Zei bantuk vawlei thil tam ai ko hmanh sehlaw Pathian bia nih kan nunnak ah hin zeidah biapi ah chia hna seh ti a kan duh tiah kan ruat lai. Bawipa bia nih biapi ah chia hna seh ti a kan duhmi cu mah thai paruk thum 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 li kan rel lai. Cucaah zeidang vialte nakin Pathian pennak le zeidah tuah hna seh ti a kan duh timi kha biapi deuh in riat u law thil dang vialte hna zong hi aan pek ṭhiamṭhiam ko hna lai. Cucaah thaizing nih lungretheihnak cu a za in aa ngaih ve ko lai. Nikhat nih a chuahpimi chung i a dang chawnh chih lengmang hi a herh lo. Baibal nih fiang tein a kan cawnpiakmi cu na nunnak ah hin thil biapi tuah dingmi rian herh tam tuk ko hmanh sehlaw khedang vialte kha kam ah chia ta law Pathian nih zei zeidah Pathian nih zeidang vialte nakin Pathian pennak le Bawipa nih zeidah tuah seh ti a ka duh timi kha number one ah chia ko law. Cu tikah na thawhka tein siseh, rian na ṭuannak ah siseh, na ṭhut na dirnak seh, na tlon na vahnak ah siseh, number one cu Bawipa nih zeidah tuah seh ti a ka duh ti kha biapi ah chia ko law te. Caan kan ngeih lo caah kan van lan ko lai i chungkhar ah Deuteronomy paruk pali pakua Bawipa nih zeidah biapi ah chia hna seh ti a kan duh kan ti si ahcun kan rel hna lai i thei hmanh Thei hmanh, Maw Israel, Bawipa hi kan Pathian a si. Bawipa lawnglawng hi. Bawipa cu na Pathian cu na lungthin dihlak le na ruahnak dihlak le na ṭhawnnak dihlak in na dawt lai. Cun na hin ah kaan pekmi bia hi na lung chungah na riahter lai i na fale kha fel tein na cawnpiak hna lai i na inn chung i na ṭhut ah siseh, lam i na kal ah siseh, na ih ah siseh, na thawh ah siseh, na chim lengmang hna lai. Cun na kut ah chingchiahnak caah na ṭem chih lai i na mit le na mit kar ah hmelchunhnak caah an si lai. Cun na inn i inn ka tlung hna le na kutka hna cungah khan na ṭial hna lai. Pathian nih chungkhar nunnak ah biapi bik ah zeidang zeidang rian ṭuan hlan ah biapi bik ah chia hna seh ti a duhmi cu pakhatnak ah Pathian kha na dawt lai. Pathian na dawt lai. Cu hnu ahcun hi Pathian dawt ding te kan timi hna hi nan lung chungah zeitin nan riahter lai. Philh hlah u. Khoika na vah zongah na ih zongah na thawh zongah na kal zongah aw Bawipa pennak kawl hmasa ding Pathian daw hmasa ding ka si ti kha philh lo hau. Cu tikah innchungkhar khar ahcun ti hi nan riahtermi kan cawnpiakmi hna Pathian dawt ding kong Pathian lawnglawng biak awk Pathian a sinak kong hi ti nan fale kha nan lungthawh caan ah nan cawnpiak hna lai ti lo. Zeiti fel tein nan cawnpiak hna lai ti. Nan inn chung in na ṭhut ah siseh, lam in na kal ah siseh, na ih ah siseh, na thawh ah siseh, na chimh lengmang hna lai ee. Hihi Lai chungkhar nih kan tlolh bak mi si. Kan i chim lo, kan thlah sawsawh hna. Mah tikah US ah khin Bible cauk uk 40 le uk sarih zah cangmi pa um cu. Tu hi a ciah thluahmah rih ko. Kum 60 le kum nga tiang ka nun ahcun ka zah dih lai ti. Mah cucu hawi Johan pathum le ruk hmanh kan zah huaha lo lio i uk 40 le uk sarih bak zah cu ka ti. A cauk ka cawk. Zei ruang dah a zah timi kha. A ṭialmi cu mah cauk mah kong hi a si. Fale ka ngeih hna i ti. Deuteronomy paruk pali pakua timi cu na fale kha Pathian bia hi na ṭhut ah siseh, na dir ah siseh, lam na kal ah siseh, na cawnpiak hna lai timi ka ruah tikah zeitindah ṭhut pah, dir pah, lamkal pah cun Bible cauk pi cu kaa put khawh zungzal lai ti kha ka ruat i aw ka fale cawnpiak awk Bible hi zah pei hauh hi ti ka theih. Mah ca cun ka fale cawnpiak chim te kha ka zah ka zah ka zah ka zah i tu he uk 40 le uk sarih dih ko ti. Tu ning tein kan i cawnpiak si ahcun ka chan chung han Bawipa nih 60 le kum nga tiang nunnak ka pek a si ahcun Bible ca hi ka zah dih te ko lai ee. A fale kha biatak cawnpiak duh bak ah dawkaw Bible cauk um 40 le uk sarih zah cu ka duh. Bawipa bia hin zeitin an i biatak tuk cu. Kalpah hnor si lo, hna lawng zong si lo, an nunnak ah na seh chih bak cu. Kha hna pawl kha dawkaw Pathian sunparnak an va pemh tawn i tleng lak tleng lak tleng lak in Bawipa nih a hman tawn hna cu. Cucaah cun Laimi zong hi kan kan i seh chih ve dingmi cu Bawipa biatak. Bawipa nih i cawnpiak u a kan ti si le zeitin i cawnpiak bak ding si ko. I cawnpiak bak si ko. Cucaah cun Nannih Korea contact ah hin cun pa hna rianṭuan i nu hna nau um zong nan si ve kho men ko. Nan pale hna rian an ṭuan si cun nu le pawl nih fel tein thil dang kong nakin an diaper le an angki thlen le an rawl kong nak hmanh in hi biatak hi Fel tein cawnpiak ko hna. Nan i ngaichih lai lo. Fale cawnpiak khawh caan hi kum 14 tiang lawng si an ti. Kum 14 hnu i a cal a chah ahcun cawnpiak len ti hlah, a sik lawng nan a si cang lai. Ko lo me. I cawnpiak lengmang te. Cucaah cun zei ram zei ram kan um zongah number one ah Bawipa nih biapi bik chia hna seh ti duhmi cu Pathian nih zeidah tuah seh ti a ka duh timi le Pathian lawnglawng hi dawt ding a si hi ti le cu Pathian lawnglawng dawt ding cu nan innchungkhar khar ah zeitin fel tein i cawnpiak u. Cucu biapi chiah ding a kan fialmi a si. Cucun nihin kan cawnmi vialte kha si. Mah thai 28 ah biapi chiah ding kan fialmi cu mi vialte nih khamhnak an co khawh nakhnga ding ca zeitin kal ding, chim ding, zultu ser ding, tipil pek ding. Kha nun kha an ngaih khawh ve nakhnga ding caah cawnpiak ding. Cucu Bawipa nih biapi bak ah chia hna seh tiah a kan timi an si. Khuazakip ah kal u, zultu va ser u, tipilnak pe hna u, hihi an i nunpi ve nakhnga cawnpiak hna u ti khi si ko. Cu thil cu thil dang vialte kan tuah hlan ah, kan rian kong kan ruah hlan ah, thil dang vialte schedule kan suai hlan ah khin khi thil khi priority ah chia zungzal ko u law a ti. Ngakchia hi zei thil hna seh ti dah kan duh bik nu le pa nih. Lo maw? Mah cucun Bible nih timi cu a zulh awk lam a simi kha cawnpiak hna law zeitin an pial tak ti lai lo ee ti. An zulh awk lam a simi cu zeidah si? So lo maw? Zeidah si? Ngakchia nih an zulh awk dingmi lam pialtak ti lo ding cu zeidah si? Zeidah kan cawnpiak hna lai? Bawipa biatak si cu. Bawipa biatak si. Cucaah cun Bawipa biatak a duh nun an ngeih khawh nakhnga kha kan cawnpiak hna lai cu. Cucaah cun Bible study kan tuah kan timi te hna hi a rak kaimi vialte kan cawnpiak hna lai ti kha aa tinhmi si lo. A kaimi vialte hi Bible rel nunphung an ngeih nakhnga Bible kan relpi hna lai. Zeitindah amah tein Bible a rel tikah lungfian khawh lai ti kan cawnpi lai. Amah tein Bible duhlak kan hruai lai. Ṭek ka tu a va kai tik zongah amah tein Bible a relmi si lai ti khi tuk aa tinh cu. An hong chuak lai, kan cawnpiak hna lai, kan ṭinter hna lai ti khi Bible study an aa tinhmi si lo. Cucaah cun a zulh dingmi lam zeidah a si? Zeidah siter kan duh hna? Pathian nih dah zeidah si hna seh ti a duh hna kan fale hi? Amah zultu ṭha si hna seh ti duh. An zulh dingmi lam cu Khrih zultu hna nih an zulhmi lam kha si. Cucu si hna seh ti kan duh. Cucaah cun Jesuh zultu, Jesuh tette, Jesuh lamkaltu ah ser hna seh. Ah ser kha nu le pa kan rian a si. Bawipa nih cuticun siter kha kan fal zong hi a duh hna. Bawi Jesuh Khrih nih hin Pathian hin kan fale an rum ding le an tang va san ding le maw an mui a va dawh ding le an min va than ding le hlasak an thiam ding le nak nakin Khrih zultu ṭha an si. Khrih tette an si. Khrih lamkaltu an si ding hi Bawipa nih a duh deuhmi a si. US aw ṭha nu um cu minthang taktak khi si. A than tuk nak a min lehlam ka thei lo keimah nih cun. Khrihfa si cu. American nih khin billboard hla minthang bik timi khi an thim tawn cu. Mah cu dakaw mah minu nih cun hi tluk i Pathian theih lo chan ah hin a Pathian hlasak bak a hlasakmi bak nih number 2 ngah cu. Number 2 si ko rua ka ti. Mi vialte an khuaruahhar dih. Cucu USA Khrihfa 100% kan si lio hmanh ah billboard te hna cu Hollywood minthang min tam tuk tikah Khrihfa hla nih cun number 2 cu ceih lo 10 mat phan bal lo ti si. Zeitindah hi tluk i Pathian zumh lo chan ah na hla hi zeitin in dah number 2 va phak khawh, zeitin in dah na practice in naa zuam an ti. Mah dirhmun phak ding ah zeitluk dah naa zuam an ti. Zeihmanh kaa zuam bal lo ee. Hlasak khi zeitin dah na practice na cawn? A cawn zong ka cawng bal lo. Zeitin dah hla cu na sak kon an ti. Kei hi midam lo ka si i Pathian zaang ka tuah khawhmi zeihmanh um hlah kaw solo te ka sa zungzal si ko ee. Solo te kha ka sa, ka sa, ka sa, ka sa ko ee ti. Ka hla kha mi nih an duh i ṭepkhui te kha hei chuah ve i number 2 a phan ko. A phak khawh nak hnga ding ca i keimah nih zeihmanh ka tuah lo ee. Sihmanhsehlaw Bawipa nih a ka pekmi aw te kha ka ti anih cu thonginn te hna hla va sa cu aw chia te si. Bawipa nih a ka pekmi aw te hi Khrih zultu, Khrih tette dirhmun in ka ti khawh tawk te khi ka sak lengmang e. Bawipa nih thluachuah USA number two a chiah ko. Keimah nih zeihmanh ka tuahmi um lo te. Kan fale hi zultu tette lamkaltu an si ahcun Bawipa nih a herh timi kha cawisan ko hna lai cu. A sunparnak ca hi nu hi rum seh ti cun na fanu kha rumter ko lai. A sunparnak ca hi pa hi fim seh ti cun vantawng an fimter ko lai. Cucaah cun kan herh hmasami cu Khrih zultu, Khrih tette, Khrih lamkaltu si ding i an pialtak ti hnga lo ding i cawnpiak le ṭhithruai kha kan rak herh taktakmi cu a si. Cucaah cun Jesuh zultu cu zei bantuk dah an si ti kha nihin ah kan chim ciami kha khi aa ton ca kan van nolh lai. Bible kan rel lo caah khan lamkaltu Luke pakua 22 a timi cu cun annih cu an dihlak in a thawh hna i ahohmanh nih zeiti zulh nan ka duh ahcun ti mah zawnruahnak kha nan zei lai nan ngol lai i nifa tein nan vailamtah kha nan ni put lai i nan ka zulh lai i zultu taktak cu mah sining an philh i vailam an i pulh i an zul. Kan fale zong hi anmah duhnak vialte i philh in aw Bawipa caah nung ko ning timi biachahnak he caan cawn i hla an sak i si ko lo maw fimthiamnak an kawl i rumnak an kawl si ahcun Bawipa nih an herh zat in khan thlua a chuah ko hna lai. Cucaah cun kan i palh tawnnak cu kan duhmi thil tu kha kan kawl hmasa tawn i Khrihfa nih number one ah chiah awk kha number pahra nak hmanh ah kan chiah tawn lo caah kan nunnak le kan miphun le kan chungkhar hi aa sual sarawk i sunparnak caah san kan tlaih tawn lonak hi a si. Cucaah cun biapi chiah kan i palh lo dingmi hi u le nau hna a biapi tuk. Nihin ni kan chimmi kha si zultu pawl sining cu Jesuh zulh dingah zeizong vialte an kaltak ngam i zeidang thil vialte nakin Jesuh an dawt deuh. Zultu nih Jesuh zulh man hi zeitluk in dah a fah ti kha a har ti kha ṭha tein an theih an fian hmasa hnu ah Jesuh an zul. Jesuh fialmi rian kha an cohlan i an zulh bak. An minung kha hawi kha an dawt hna i an zaangfah zungzal hna. Kan fale hi mi cung te hna i dawtnak ngei ding bak in kan cawnpiak hna u cu. Ko maw? Hakkau lo tein a ngeihmi hna mi a hrawmh siang ve mi si ding hna in kan cawnpiak hau cu. Hell a tlang hnga dingmi thlarau sermi fanu hna fapa hna si lakin kan cawnpiak hna hau cu. Amah zawnruahnak kaltak in Bawipa caah nung ve ko ning ti a ngaih ding nak hnga ding in khan lam kan hmuhsak hna hau. Khakha Bawipa nih si hna seh tiah a duh bikmi hna sining si. Cucaah cun Khrih zultu cu Khrih ah nutling patling an si. Khrih ah nutling patling an si. Si kun ahcun zeitindah Khrih ah nutling patling kan si lai? Kan nih Laimi ca challenge cu khamh kan fiang cang, okay. Cun tah ti khi si. Khamh kan fiang cang, cun tah. Kan nih Laimi Khrihfa sinak cun khamh kan fiang cang, za. Za lo. Za nai sai lo. Cun tah, zeidah kan duh rih? Khamh kan fian hnu ah hin Jesuh vailamtah thih chan kha si cu zo lo kan relmi ka mu. Jesuh vailam cung a thih chan cu minung nih an nun chungah anmah ca lawng an nung ti loin anmah ruang i thihnak a ing i a tho ṭhanmi pa ca i an nun khawhnak hnga ding ca a si. Khamh kan fiang cang, za cang, no, za lo. Khoika dah phan hna seh ti kan duh. Kanmah ca lawng ah nung ti loin vailam in a kan khamhmi pa, nunnak peng kan khamhmi pa Khrih ca va nung hna seh ti dawh kan duh cu. Cucaah cun pianthar za lo. Khrih zultu si ding kha Bawipa nih a kan ruah chihmi a si. Hihi kan cawnmi kha si. Thlarau tlaumi hi a pianthar khawhnak ding caan va contact hau. Piangthar pawl nih va pehtlaih ta hau. Kan va pehtlaih ta hnu ah khan converse a vah tawnnak in khan Khrihfa community khan a hong um ve. Cu hnu ah cun zan khat i kan chimmi Pathian zum lomi biakinn pawng hrawng i aa chokmi group ah khan um ve. Mah dih hnu cun thawngṭha kan chimh. Mah tikah cohlan nih a piangthar cu convert timi cu pianthar cu cu. A pianthar hna hnu ah khin dakaw Pathian biatak chungah khan commit aa pumpek hau. Mah hnu ah cun a ṭhang lai i dakaw thlarau tlaumi sin cu a kal lai cu. Kannih Laimi cu kan chan chung dakaw convert kan um cu. Nga lo. Kan ṭhan i kan kal hau. Cucun Khrihfabu nih ministry kan tuah tik zongah hin an piantharnak hnga ding caah kum fatin te crusade camping tuah hi phung si lo cu. A piangtharmi hna kha commit Pathian biatak le Pathian rian an i pumpek hna hnga cawnpiak kha ministry kan tuahmi chan cu cu ministry hruaitu pawl kan rian si. Aa pumpe cangmi kha thlarau lei an ṭhan khawh nakhnga tuahpi ṭhan an hau. A ṭhang cangmi hna kha an kal khawh nakhnga bawmh hau cu. Mu cu cun Khrihfabu hi khika bak hin thok ke khi tiang khi ṭuanvo kan nei. Kan nih cu hika hrawnghrang kan i chok zungzal le kan sampar tiang. Cucu Bawipa nih Kingdom of the Son Hika ri hin pianthar bak hin pennak fa kan hong cang i cu le cangka cun pennak rian ah khan kan i pumpe i pennak rian ṭuan kho ding kan ṭhang i kan ṭuan bak ti khi si. Hika hi cu kingdom of darkness muihnak chungah ummi khi kan si. Cucaah cun zankhat zong ka chimmi Khrihfabu han biapi tukmi cu Rick Warren hi hi a tuahmi si zankhat ka kaan kan chimh hna i khi cacawngmi khuaruatmi nan si caah khan a zuk in ka vun tar ṭhan i zoh law annih cu a piangthar lomi hna caah hin class 101 an ti zei kong dan cawn Jesuh Khrih kong kha ṭha tein an cawnpiak hna an member pawl he member an luh tikah annih cu 50 hon thawh i pulpit hmai ah dirter i a umnak theih ti lo phun in member an la lo. Nannih CMC te pawl a fawi ngaimi cu Kawlram in student visa i duak te hon chia hawikom pawl nih tlanglawng an va lak i member application hrawm van phih i pulpit hmai ah dirter i a kong van chimter luklak i thlacam piak i khoika um zong theih ti lo fawi te cu requirement te chat te hna tin um lo member pawl hi pumhnak chung zong thla an cam piak hna lo Zarhteni ah ṭha tein upa tlamtling tein an ṭhutpi hna, rawl an dangh hna i kha kan Khrihfabu ah na hung phak caah kan i lawm. Kan Khrihfabu cu hi pawl, hi pawl, hi pawl hi member rian si. Pumkhat Khrih ah pumkhat ah kan ser caah kan i lawm. Member manual an nei cu ṭha tein an cawnpiak hna. Mah tikah cun dawkaw thlarau lei level interview an tuah hna i nang hi 101 na si, 201, 301, 401 na si an ṭhen hna i zeitluk samparpi si zong a pianthar lo ahcun 101 an toter ko. Kannih cu sia peng hna hi zeitluk i a pianthar lo zongah upat cang ca khan hong ṭhu lai Khrihfa upa kan thim colh ko lai cu. Annih rik warranty ti khan an si lo. Ṭha tein piantharnak kong an cawnpiak hna hnu ah khan committed to membership member an la cu member taktak an cohlan hna. Mah hnu ah khan zeidah an tuah? Growing in Christ. Khrih chungah nutling patling sinak training an pek ṭhan hna cu. Mah an on hnu ah khan committed to ministry. Mah Khrih chung i nutling patling sinak ah training an pek hna awngmi hna lawng kha Khrihfabu chung ministry hruaitu ah training an pek hna. Cucu hnu ah cun zeidah an cawnpiak hna? Serving Christ. Zeitindah Bawipa caah na nun lai timi ṭha tein training an pek hna i a donghnak cun committed to ministry rian ṭuanvo an pek hna i zeidah an tuah? Sharing Christ. Khrih thawngṭha chimmi an i chuah. Cucaah cun Khrihfabu kan i hruainak zongah hin Khrih zultu ṭha kan chuah khawh nakhnga ding caah hin zarhpini pumh luklak hrawnghrang i kum khat voi khat camping tuah hrawnghrang in cun ka dawl hna. A ngah lo cu. Ngah lo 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 khi si. Cu a ngah lomi pi cu kum 100 dengmang kan tuah cang lai mi nih hin. Thlen caan a za lo maw u le nau hna? Thlen caan a za. Cucaah cun felfai tein Khrihfabu zong hi kan kal a hau. Dan khat ka chim kha Khrihfabu zongah zultu a sermi Khrihfabu cu atu recurrent tein an ti bang khan ṭha tein training an pek hna i Khrih zultu taktak a simi Khrih thawngṭha chim ngam cangmi hna nih khan dakaw hruaitu an ṭuan cu hruaitu an ṭuan. Mino upa an ṭuan, mino chairman an ṭuan. Ziahsia thawng kan nih cu hi bantuk level cu kan um ṭung lo. Hruaitu cu kan ṭuan ne la lo maw timi question ra cu. Hruaitu kan um lonak cu kan tuah bal lo hen cu. Kan chim bal lo cu, kan i cawnpiak bal lo cu. Ho cu he hruaitu aa ready mi cu um fam lai. Sikun nan nanmah bantuk cun maw nan nalh peng ko lai i CMC cu kum 50 si zongah piangthar huaha lo cun hruaitu cu kan ṭuan peng ko lai. Phung si lo cu. Tu tein hin lungfim i thok kan herh cu. Nan lungtling maw? Tling. Felfai tein kan i ṭhithruai hau. Piangpai tein thlarau lei zongah hin kan kal hau. Lung a chuakmi paoh tuah hrok ding si lo. Zei caah dah kan tuah? Atu program kan tuahmi hi zoh law. Tutan camp hi hote ca dah kan tuah? Hi na ca maw kan tuah? Hi na ca, hi na ca kan tuah. Ka fiang bak lo cu keimah cu. A zapi te ca kan chimh hna cu. Ka dol hna nan lu zong ri dih lai tu he. Keimah zong ka lu ri cu. Hna Jesuh zong ka si lo. Ka hei chim duhmi cu nan event soi si lo khan Khrihfabu kan i ṭhithruai tik hin tuah hri hrok phung si lo. Knowing Christ kong ma kan tuah hnawh, growing in Christ kong ma kan tuah hnawh, serving Christ ma kan tuah hnawh, sharing Christ kong ma kan tuah hnawh. Fian hau cu a tuahtu nih hin mah tik cu a chim thiam pa zong kha tahchunhnak ah khamhnak kong bak kan cawng lai nan si cun kei cu ra lai lo cu. Zeicah Reverend Ngun Chu sorry Even Ngun Chum te hna an thiam tuk. Sailo te hna an mak tuk khamhnak kong chim ah. Hei ra thau lo. Ka rat zong hin hika ṭhumi pawl keimah nak thiam deuh lai cu khamhnak kong cu. Khrihfa upa hmanh nan mak deuh lai. Cu tikah cun zeidah an herh kei hi zeidah ka thiam zeidah Pathian nih a ka pek ti kha fiang bu tein cawnpiak zong kan kal ding si cu. A sawmtu zong nih hin zei kong dah kan cawn hnik ti fiang bu tein mi nan kan sawm ding si cu. Si ko lo mei? Kannih cu zeitindah si tawn cu cawnpiaknak kan tuah lai te EC ah hodah kan sawm lai nan van ti. Pakhat nih vanram uk nan ti. Pakhat nih hoi cung tum nan ti. Mah khan nan van i si kan vote la. Nan van vote e nan duh lomi pa chuah lo cun nan kai lo cu. Ka dol hna. A ci ti luklak i Khrihfabu kal cu ka dol le hell kan tlak lo kan van ṭha cu. Tla bulbal in Khrihfabu kan kal cu. Okay. Luan lai ca khan kan caan tawi van lan ning law hruaitu zultu ṭha bak kan rak si ding si Khrihfabu ah hin. Cu zultu ṭha kan si khawh nak hnga ding atu tein kan thok ah hin ra lai mi kum hra ah kan bu hi hruaitu zultu ṭha nih an hruai te lai cu. Zultu ser hi nihin ah Walmart a zei si dawr kal i thil cawk phun in va kal va kal le tangka tlai pawl nih phaisa pek i zultu tom thalo khon ṭin pi ngah lo cu. Tu kum ten duhsa ten Pathian bia an cawm komh ṭhanpi thlacampi hmai kum ah dot khat kaipi kum chin dot khat kaipi hruaiter chun kum hra hnu ah khan ko zultu ṭha an chuah cu. Mah tikah cun zultu ṭha lawng te nih nan ministry vialte an hruai cun herh lo mi an buai ti lai lo. Sunparnak ca san nan tlai lai. Cu hnu ahcun Khrihfabu zong nih hin zultu sernak kha biapi bik an chia. Lamkaltu 12 21 22 rel u law Paul te nih khin Khrihfabu zultu ṭha an chuah khawh nakhnga biapi an chiah an chiahnak kong kha hruaitu pawl kha an cawnpiak hna cu. Annih cu an i ton zongah hin biadang an i ruah lo. Khrihfabu ṭhanchonak kong ṭha nan ruat. Khrihfabu chungtel pawl zong nih hin zan ka chim kha lamkaltu pahnih li hnih bantuk tein an um. Pathian bia cawnpiaknak ah fel tein an kai. Thlacamnak ah fel tein an i thawh. Hawikomhnak ah fel tein an chuak. Pathian an thangṭhat ṭi, Pathian thangṭhatnak ah lungtho tak an pok lengmang. An bu i aa pum lomi vialte sawm ah an dihlak in an kal. Ka dual hna hruaitu nih le zultu, member nih le zumtu ṭha si ahcun cu bu cu a dam lo kho lo cu. Biatak nih hruaimi bu a zaw kho lo. Cu bu cu si hna seh ti hi Bawipa nih a kan duhmi si. Na va ke turn an suai. Zultu a ser lomi Khrihfabu cu an member vialte khi a duhmi dawr ah an rok kal. A duhmi phaka bawlbawl an beng. A duhmi nau an um. A duhmi beer an ding. A duhmi lai lei ah vacation an kal. A duhmi an duhnak poah an kal le an pastor pa le chairman nih ek ce in an put hna. CMC kong theimi bak an lo. Khulamo? Ek ce in an put hna an celh ve ṭung an keng fak. Phuak te hna an duh. Zeihmanh an tuah lo. Anmah member tu kha an phiophi hna i an member tu cu an duhmi paoh an tuah. Zultu a sermi Khrihfabu cu an member pawl hi anmah tein Khrih nutling patling sinak an ṭhang i pakhat le pakhat kha thazaang an i pe, biatak an i ceih i an hruaitu pawl rian cu pennak ca zeidah kan ṭuan lai ti khuakhan si. Laibu cu ka dual hna leader pawl hi dakaw nanmah kan in zohkhenh hna nak kan caan dih cu. A zei pennak le nak lo zong um hlah. Cu chapchap ahcun nan kan thah deng cu. Nanmah zong nan nan kan len bal ve lomi khi ka pastor pa nan kan leng bal lo nan ti cu. Mah kha nanmah le kanmah kan i uh nak khan kan caan kha dih. A hnu ahcun kanmah i chiah viar. Zei pennak le pennak lo zong um lo. Cucaah cun a dammi Khrihfabu cu an member hi zultu ṭha an si. An hruaitu pawl rian cu hi an member pawl i thil ti khawhnak vialte kha Khrih zultu khuazakip ah zultu sernak ding caah zeitindah kan hman lai ti khuakhan lairel khi si. Kannih cu ka dual ah hi Baptist Church kan tam tuk cu. Pastor le secretary nih ekce in putmi bu kan tam tuk. Kan van lanh si ahcun cucaah kan nunnak ah hin it's easy to allow our priority to become misplaced. Biapi kan chiahmi hi palh sual a fawi tuk. Atu chan hi rian a tam tuk, tuah awk a tam tuk. Cucaah cun kan fale ca siseh, chungkhar ca siseh, tuah ṭuan ding le tinh dingmi a tam tuk caah hin biapi chiahmi kha zeitin i fawite, i palh sual a fawite. Kan palh lo dingmi kha pi tuk. Cucaah cun thil biapi biapi ah chiah kan thiam khawh nakhnga ding caah godly perspective on how to use our time. Kan caan hi kan caan hman ding hi Pathian mit in kan cuanh hau. Kanmah mit in kan cuanh cun tam tuk. Pathian mit in kan cuanh zungzal kha hau le nang na. Mah Thai hlei nih 28 ah 30 a kan timi cu na nunnak ah hin biapi bik ah na chiah dingmi cu zeitin na nunnak dihlak in Pathian dawh kha kha biapi bik ah chia ko hmasa in. Cu hnu ah mah Thai paruk hlei kua 22 vancung khua ah zeitin na chaw khongh. Biapi bik ah vancung khua ah chawkhon ding kha biapi ah chiah. Pathumnak ah Pathian pennak kha kawl hmasa. Khi thil vialte khi na tuah hmasa cun a dang na schedule vialte khi amah duh tein na remh dih lai ti. Khi thil khi biapi in na chiah hmasa ko ahcun nan chungkhur khar nunzia, nan chungkhur khar kal ning, nan Khrihfabu kal ning amah te naa remh dih lai. Ka daw le hna Pathian a dihlak in a daw nunnak dihlak in a daw i vancung khua a chaw khong i Pathian pennak kawl hmasa mi Khrihfabu nih cun zarhpini cun bawlung an chuih lai lo cu. Zarhpini a Chin miutan nih an tuah lai lo i pumhphiat in wedding zong an tuah lai lo cu. Zecaah Pathian pennak an kawl hmasa cu. Pathian pennak kawl hmasa mi CMC nan si ahcun thil dang vialte cu zarhteni ah automatic naa ṭhial ko lai. Nanmah nih ceih i kut thlir zong hau lo ti khi a chim duhmi si. Ngol lo maw? Ko lo mei upeng. Cu pennak nan kawl lo tikah khan mi mithmai nan zoh cu. Na mawh bak lo nangmah tu hi cu kan ngaihthiam ko. Na mui hi kan zoh e mi na ana tuk. Nangmah phun cha chairman ṭuan hi cu ṭha lo. Cha chairman ca a herh si le mi hro ngam mi, Satan a rat zong ah chuih ngam mi. Hau. Okay. Zeitindah Khrihfa taktak bantukin kan ṭhan lai? Zultu ṭha kan si khawh nakhnga zeidah kan tuah lai? Pakhatnak, lamkaltu pahnih kan kan kir ṭhan lai. Lamkaltu cawnpiaknak ngaih awk kan i pum lengmang lai. Hawikomhnak kan nei lengmang lai. Thla kan camṭi lengmang lai. Ko maw? Pakhatnak cu Bible kan rel hrimhrim herh. Zultu ṭha kan si khawh nakhnga ding caah hin. Jesuh nih Cathiang nih pei minung hi rawl lawng in nung kho lo sihmanhsehlaw Pathian nih a chimmi bia paoh cu a nunnak a si lai ti kha nihin ka chimmi kha si cu. Satan nih Jesuh a tukforh tikah Satan kha a chuih lo. Zeiindah a do? Bible bia an do. Cucaah cun kan nunnak ah hin lamhruaitu Bible lam kan pial cang lai ti kan theih tikah ai na pial cang hi lam hmaan ah kir tiah kan titu hi zeidah si awk si? Bible si awk si cu. Kan thluak si awk si lo. Kan Khrihfabu kan i ṭhithruai zong ni zong hi zarhpini ah pumh nan phiat cang lai hi bawlung tu chuih nan tim hi phung si lo hi an titu hna nan thluak si awk si lo cu zeidah si? Bible si awk si ko. Cucu Bible rel lo ahcun kan thluak nih kan nun uk. Cucaah Bible hi zeiruang dah kan rel hau? Minung nunnak ah biapi tuk. Timote kuat hnih cak dal thum hlei ruk hlei sarih cun nan zah dih ko lo maw? Zei dah si? Siathawng Timote kuat hnih ah pathum um lo. Ti Bible cu Pathian thluachuah hnawhmi si. Cu ca kha ca kha ba ngia ca khan a ṭha. Zeidah ca ṭha ti rel tu aw. Cathiang hi a dihlak in Pathian thluachuah hnawhmi a si i biatak cawnpiaknak caah le palhnak cawnpiaknak caah le palhmi remhnak caah le ding tein nunnak ding cawnpiaknak caah a ṭhahnemmi a si. Cucaah cun Pathian rianṭuantu a simi cu zeizong zeizong ah tlamtlingmi a si awk le thil ṭha phun zakip tuah khawh awkah thil thuam tling tein a ngeimi a si awk a si. Khrihfa cu lo vawlei lo ṭuannak hmun ah lo ṭuantu Pathian rianṭuantu kan si caah hin thil thuam tling cathiang in kan i thuam hau. Kan i thuam hau. Cucaah cun Bible kha biapi tuk. Pahnihnak ah thla kan cam zungzal hau. Zultu ṭha kan sinak ding caah hin thlacam lo in a si kho lo. Bawi Jesuh Khrih hmanh hi Bible thiam mi nan timi cu Bible chungah thla cam bik mi hi kawl tuah u ti u si law Jesuh a si lai. Pathian Fapa Jesuh hmanh hi thla cam lengmang cu. Ko lo maw? Cu i kan nih Paul thla kan cam lo cu ko a va fawi ti lo cu. Lo lo zei thil kong hmanh ah zeiti zei thil kong hmanh ah lungrethei in um hlah u. Thla nan cam ah Bawipa cu nan herhmi kha hal u law nan hal tikah lunglawm tein hal zungzal ko u. Cun Pathian daihnak le minung hngalhnak a lonhtu nih cun Khrih Jesuh chungah nan lungthin le nan ruahnak cu him tein a chiah lai. Thla a cammi hna cu an lungthin an ruahnak vialte kha him tein Bawipa nih a chiah cu an khuaruahmi a hmaan a ding thil biapi an thei herh lomi kong an buai lo. Johan 13 14 13 kan rel tuah hna lai. Pa sunparnak cu Fapa thawngin a langh khawh nakhnga ka min in nan halmi paoh cu kan tuahpiak hna lai. Zei paoh ka min in nan ka hal ahcun ka tuah lai tiah a ti. Jesuh nih ka min in hal u, nan herhmi zong kan tuahpiak ko hna lai. Johan 16 20 rel u sih. Atu tiang ah cun ka min in zeihmanh nan hal rih lo. Hal u law nan hmuh lai. Cuti nan tuah ahcun nan i lawmhnak cu a tling lai tiah a ti. Nannih thla zong nan cam bal lo cu ta. A hal zong nan hal bal lo cu ta. Nan chungkhar kar kong zong nan Khrihfabu kong zong ah na pumpak nun kong zong ah na hal bal lo cu. Cucaah cun na nun cu tlamtling lo cu. Pathian nih zultu ṭha si ding ah an duhmi kha na phan kho lo cu ti khi a kan cawnpiak duhmi khi si ko. Thessalon kuat khat dal nga cang 16 kan rel lai. A zungzal in i lawm u, a zungzal in thlacam u. Zei bantuk thil nan ton hmanh ah lunglawm in un u. Khrih Jesuh chung i nan nunning ah hin hiti hin nung hna seh tiah Pathian nih an duh hna. A zungzal in thlacam hna seh ti hi Pathian nih zeiti an duh hna. Cucun Khrihfabu cu thlacammi bu, chungkhar cu thlacammi chungkhar, pumpak zumtu kan nun hi thlacammi zumtu kan si ding kha biapi. Pathumnak zumtu hawi he hawikomhnak ngeih hrimhrim ding. We must have fellowship with our fellow believers. Zumtu hawi he hawikomhnak ngeih ding. Hebru pahra 24 kan rel lai. Pakhat le pakhat kan i dawt khawh nakhnga le thil ṭha kan i tuahpiak khawh nakhnga i bawm thliahmah usih. Pakhat le pakhat hmunkhat i i pumh lengmang kha ngol hlah usih. A cheu nih cun ngol hna hmanh sehlaw kannih cu i forh chin usih. Zeicahtiah Bawipa ni cu a nai deuh chin lengmang ti kha kan hngalh caah i forh chin lengmang ko usih. Korea ah hin zeican nan um lai zong kan hngal lo, zeican nan nun zong kan hngalh lo caah hin ka rian tam tiah pumh lo in um hlah u. I pum zungzal u. CMC nih pumhnak program a ngeih paohpaoh ah first priority chia u law i tel zungzal u ti kha tawi tein cah kan duh hna. Nolh ka duh ngai nan caan kan ngei lo. Timote kualh hnih dal li cang hnih kan rel lai. Phung kha chim hna, a caan a rem zongah, a rem lo zongah chim hna. Al herh ahcun al hna, chimhhrin a herh ahcun chimhring hna. A nawl in nawl a herh ahcun nawl hna law, lungsau thil fual tein cawnpiak hna law. A ti. Thawngṭha kan i chimh zungzal ding si. Mi tampi nih a bia cu an zumh i tipil an in. Cu ni ah cun an bu ah mi 3000 tluk an i chap. Lamkaltu hna cawnpiaknak ngaih awkah khan atu le tu an i pum. Hawikomhnak ah khan an i tel i hawikomhnak rawl an dum ṭi i thla an cam ṭi lengmang. Si ko lo maw? An member pawl hi khika dah an i tel lengmang? I pumhnak ah an i tel lengmang. Cucaah cun pumh hi mi ta ruat hlah u. Nangmah ta bak si. So lo maw? Ka chim theo cu ka farnu nih hin Ngunbor ṭapa Sui Hmung timi kha vate theimi nan um ko men lai. Ngunbor nu cu piangthar tak mi si. Kan kan farnu he kan tunu cu Monica ti si. Kum kum thum kum li pi tiang khi a kal lo cu. Mah cu isi zong kan thei lo eh. Laimi nih lei Laimi bang Monica a kal lo kha inn hmai aa chokmi paoh hin nan fanu Monica cu kal cang maw an ti lengmang cu. A pi kha thinhung thinhung tuk. Voikhat cu COTR pastor pa nih khan nan fanu Monica cu kal cang maw a ran ti. Pa Sui nu cu a kal te ko la a kal rih lo a ti. Mah cun koi thawng zei he Monica he tu tiang te kal bal hnga lo kal hi mi ta ma ruah hnga a ka ti. Kal hi mi ta ma ruah hnga te. Pumh hi mi ta ruat hlah u. Pumh hi itin mi ta ruat hlah. Pumh hi keimah ta si te ruat. CMC nih program nan ngeihmi vialte hi mi ta ruat hlah aw nangmah ca si nangmah ca si. Hawi sin ah chuak lengmang mi thlarau lei an ṭhawng. Hawi sin ah chuak bal lomi Satan lei nan ṭhawng ko lai fiang ko. Zeihmanh silhnalh awk zong lo cucu reality bak si. A tak si. A sit a hmaan si. Cucaah cun i pum lengmang u. Lamkaltu pawl zong an i pum lengmang. Pathian tette kan si hrimhrim hau. Kan zapi te hi kan chim ve, Bawipa caah kan nun ve hrimhrim hau. Kolosi rel tuah sual cucaah cucaah Khrih kong cu mi vialte kha ka chimh hna. Cucaah a mi kip kha ka fimnak nih a phanh khawh chungin ralrinnak kha ka pek hna i ka cawnpiak hna. Cucu zeicahdah kan tuah ti ahcun Khrih he i pehtlai in ahopaoh kha nutling patling in Pathian hmaika ah chuahpi hna u sih ti kha kan duh caah a si. Khrih ṭhawnnak le thazaang ka chung i rian a ṭuanmi vialte kha hmang in hi thil hi a can khawh nakhnga heh tiah kaa zuam i ka ṭuan. Zumtu hi to sawsawh ding kan si lo. Heh tiah i zuam i thawngṭha karhnak mi kha Khrih ah nutling patling an si khawh nakhnga ding ca i ṭang ding kan rak si. I zoh sawsawh ding kan rak si lo. Rom 3:32 kan rel lai. Sihmanhsehlaw atu cu nawlbia he i pehtlaihnak thawngin si hleng lo tein Pathian he i pehtlaihnak lam kha kan caah a hung awng i cu lam cu nawlbia le profet hna nih a hmaan tiin tette an khaanmi lam kha a si. Hi lam hi mi kha kan chimh chin hna. Lamkaltu pakhat pariat Thiang Thlarau nan cung i a tlun tikah cun ṭhawnnak in nan khat lai i Jerusalem khua le Judea ram le vialte le Samaria ram ah le vawleicung khuazakip ah ka zei nan si lai ti ka tette nan si lai. Bawipa nih a duhmi cu Thiang Thlarau in ṭhawngmi zumtu amah caah tette si hna seh ti kha a kan duh. Cawmchom a haumi zumtu si hna seh ti kha Bawipa nih a kan duh bal lo. Mi nih thlacam piakmi, mi nih Bible chimhmi, mi nih lenkaimi, mi nih forh haumi, mi nih sawm haumi kha si hna seh ti a kan duh bal lo. Thiang Thlarau in khat hna seh law ka tette si hna seh ti tu he Bawipa nih a kan duhmi si. Pathian nawl kan ngaih hrimhrim hau. Khrih zultu ṭha dirhmun kan phak khawh nakhnga ding caah hin. Johan a ngan 14 21 ah kan hmuhmi cu kan rel lai. Ka nawlbia kha a cohlang i a zulmi paoh cu keimah a ka dawmi an si. A ka dawmi cu ka Pa nih a dawt ve hna lai i kei zong nih ka dawt ve hna lai i an sinah kaa phuang lai tiah a ti. Ka nawlbia cohlang i a zulmi paoh cu ti keimah ka dawmi an si. Cucaah cun Pathian dawtu cu Jesuh nawlbia cohlangmi an si. Hi nawlbia zulh nun nih hin Khrih an tling patling sinak ah kan hruai. Johan 15 pahra ka pa nawlbia kha ka ngaih i a dawtnak chungah ka um bantuk te hin ka nawlbia nan ngaih ahcun kan dawtnak chungah hin nan um ve lai. Bawipa nawlbia ngaihnak nih hin Khrih chungah kan umter i thlarau lei ṭhawnnak ah a kan bawmh tawn. Khrih ah nutling patling sinak lam cu Bible rel hrimhrim a herh, thlacam zungzal a herh, zumtu hawi he hawikomhnak i pumhnak hmun paoh ah i tel ve hau, Khrih tette si hrimhrim a hau i Pathian nawl ngaih a hau. Cu nun cun kan ṭhan hlan lo paoh cu kan cen ber zungzal ko lai. Kan cen ber zungzal ko lai. Zeihmanh tuah kho lomi cangvat bantuk, cangvat nilitmi bantuk khin kan tlu thulh lai, kan tho thulh lai, kan ngal thulh lai, hmai kan nor lai, kan kar lai lo, kan buai thulh lai. Kan i sual sarok zungzal ko lai. Cucaah cun teaching God word Bible bia kan ṭhan khawh nak hnga ding caah hin Bible study te hna kan tuah bak a hau. Cucaah preaching te hna hi tampi kan tuah hau. Preaching hi Bible bia bak atu bantuk zong preaching si ko lai dah si ko lo mei. Seminar and training te hna tampi kan tuah hau. Khrihfa upa kong hi Bible nih zeitindah a ruah timi seminar te hna hi a thiammi sawm me ṭha tein tuah lengmang hau cu. Discipleship kong te hna seminar bak tuah hau. Zeitindah kan tuah lai ti te hna zong kha ceihkhan i ca hna ṭial i manual hna chuah i mi hna kha va train khi an hau u le nau hna. Cucun small group tampi kan ngeih hau. Nanmah Korea hrimhrim hi cu kan i hlat tuk rian kan ṭuan tuk te a zaimi nan si caah hin small group tampi nan tuah hlan lo paohpaoh cu hlat tuk rian tam tuk kan hin nan thi te ko lai. Cucaah cun a herhmi kha ralṭha tein nan herh taktakmi kha nan tuah ngam hau. Cucaah cun kan priority list hi tihin kan chiah cun ṭha. Kan nunnak ah hin priority list hi tihin kan chiah ṭha. Pakhatnak, daily spend time with God in prayer. Nifatin te hi Pathian he thlacamnak in na caan hmang hmasa bik. Pahnihnak, daily read and meditate on scripture. Pahnihnak ah thlacam dih in Bible rel le thinlung chung i Bible chiah kha biapi bik ah chiah. Pathumnak, meet with other believer. Midang zumtu hawi sin i i pumh ve kha biapi chiah. Thlacamnak hmun i tel ve kha biapi bik ah chiah. Philippi 3 13 14 live to fulfill God call for your life. Pathian nih na nunnak ca an auhmi Khrih tette sinak kha na nunnak ah i nunpi taktak. Cucu biapi ah chiah. Korin kuat khat dal hra thum khat in do all to the glory of God. Zeizong vialte nan tuahmi hi Pathian sunparnak caah ka tuah timi lungput he nun ding kha biapi ah chiah. Thil dang vialte cu amah tlamtlin in tlamtling ko lai. A va tlamtlin lo zong a poi lo khana pawl kha. Hihi number one kan priority list ah kan chiah dingmi si. Cucaah cun zeitindah kan tuah lai tiah cun na nunnak dihlak in Pathian lawmhter le upat hi biapi bik ah chia ko. Pathian caah nung ding kha hmuitinh ah kan chiah tikah biapi kan chiahmi hi hman hram aa thawk tawn. Hman hmaan hram aa thawk tawn. Nitin na caan hmannak schedule ah Pathian he caan nan hmanṭinak a lang maw? Nitin na tuahmi ṭuanvo vialte le Pathian nih biapi chiahter aan duhmi an kalṭi maw? Check zungzal. Cucaah cun kan nunnak caan hi duh paoh in hmanh sawhsawh ding a rak si lo. Rom 12 pahnih Pathian zaangfahnak hi a ngan tuk ruangah hin Pathian sinah a nung in pekchanhmi raithawinak bantuk i pe ko. A rian ah aa pumpemi le cohlan awk tlakmi si ko. Cucu biaknak taktak Pathian nan pek awknak biaknak cu a si. Cucaah cu a nung in pekchanhmi raithawinak bantukin a rian ah aa pum pemi nun ngeih hi biaknak taktak Pathian nifatin te kan nunnak i kan pek dingmi biaknak cu a rak si. Hihi keimah nih ka suaimi si. Mirang nih i lak ve hna seh ṭha rua ka ti i hohmanh ka pe kho hna lo. Na caan hmannak hi zohchun hmanh. Nikhat ni hi zingka paruk in zan 11 tiang ka hrio te ruat law nikhat ni, nihnih ni, nithum ni, nili ni, ninga ni, zarhte ni, zarhpi ni. Khrih an nutling patling sinak ding ca panga kan tuah hau kan ti. Pakhatnak zei? Bible rel, thlacam, pumh, Khrih tette, Bawipa nawl ngaih si. Cu tikah zoh u law, zing nikhat ni tuak u selaw, zing paruk in pasarih kar hi Bible na rel maw, thla na cam maw, naa pum maw, Khrih tette si na si maw, obey Pathian nawl na ngai maw timi kha ṭha tein ṭial taktak law hi ni sarih chung zing paruk in 11 tiang hihi hi tuahnak ding ca hin caan zeizat dah na hman hnga kha a lang lai. A tlawm tuk ahcun na thlarau thazaang kha zeitluk dah si ti kha fiang ko lai. Cucu tuah kan fial duh hna. Zahan kan zohmi kha si. Pathian hi ar nih a ti hlut luklak bantukin biak ding si lo. Nunnak dihlak in Pathian hi biak ding hi Bawipa nih a kan duhpiakmi a si. Cucaah cun Khrihfabu nih kip nih kan cawn a herhmi cu how to study the Bible kan cawn hna. Nan bu zong hi how to study the Bible training ran tuah u te cah kan duh hna. Pahnihnak ah how to lead prayer ministry nan cawn hau. Zeitindah thla kan cam lai ti zong cawn hau cu. Tahchunhnak ah rawl ulh hna thla nan cam i zing paruk in zan thaizing paruk tiang hna nan cam ahcun thlacam bal lo cu zingka pariat ah thlacam awk dih cu. Mi kan zoh sawsawh hna. Kan mit kan i keu i khuaza ah kan i ruat. Kan thiam lo cu. Cucaah cun zeitindah Baibal ning in thla kan cam lai ti hna cawn dawk hau. Ta cawng lo pi in hallelujah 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 ti chim awk theih lo i au sawsawh khi Pathian zong nih duh tuk lem lai lo cu. Lungfim tein thla hi cam ding si. Cu kun ah zarh khat thlacam ding si lo zei kong dah kan hal lai. Bible ning in thla cam ahcun na chan chung zong cam le dong kho lo. Cucaah cun prayer with the Bible. Zeitindah Bible he thla kan cam ṭi lai ti hna training tuah hau cu. Pathumnak ah how to zeitindah hawikomhnak kan tuah lai ti hna hi ṭha tein cawn hau. Zeitindah kan Khrihfabu ah mi hi ngamlak in kan tuah hna lai. A thin a phangmi hi ralṭha lak zeitindah kan tuah lai. Hawikomhnak zeitindah kan ser lai. Ṭha tein cawn hau. How to share the gospel. Khrih tette hi zeitindah kan si lai timi zong cu training hau cu. Cucaah cun kan herhmi training tu tuah loin hin kum khat voi khat khamhnak kong cawn rumro kan tuahmi hi ngol caan a za tiah a donghnak ah bia fun ka duh. A herhmi tu hi ṭha tein tuah ding si. Cucaah cun tahchunhnak ah atu Bible siang kai lomi caah hin a ṭha bikmi Bible study method cu inductive Bible study method an ti. Cucu a fawite khi si. Tahchunhnak ah zeitindah na thawk lai cun thlacamnak in na thawk lai. Knowing the, the knowable an ti. Thlacamnak na thawknak a chan cu Bible chung i ummi biatak kha hngalh awk vialte kha na fian khawh nak hnga ding caah Bawipa sin na hal lai ti khi si. Lungput hmaan tein Bible study na tuah ding kha biapi tuk. Attitude is crucial an ti. Lungthin thiang te mi cung zong thinharnak ngei lo, thinhunnak ngei lo tein na Bible study kha na thok dingmi kha biapi tuk. Mah lo cu Bible na van rel thluahmah khin na huatmi pa kong hna khin na mitthlam ah cuan cun hi pa zia he dok a si cu na ti lai. Nangmah ca na ruat ti lai lo. Cucaah cun thinlung thiang tein Bible study thoknak ding caah thla ṭha tein cam ta kha a biapi. Read rel hau. How? The method of getting into God's word. Zeitindah Bible bia chungah luh hram na thok lai. Look at the whole book at least three times. Dah zan khat ka chim bang Rome study ka tuah lai na ti si ahcun Rome cauk kha a dihlak tein a tlawm bik voi thum cu na rel ta hrimhrim hau. Na rel ta hnu ah khan read each chapter at least three times. Chapter pakhat kha ka tuah lai na ti si caah a tlawm bik voi thum na rel ta ṭhan hau. Cu hnu ahcun read verse by verse. Cu hnu ahcun cang khat hnu cang khat tein khan zeidah a chim taktak timi fiang lakin khan na zoh ta hrimhrim hau. Kha hnu ah khan zeidah na tuah lai? Observe na tuah lai. Question na hal hlan ah zeitin dah apply ka tuah lai tiah na ruah hlan ah khan hi Bible ca nih hin zeidah a chim taktak timi kha observe na tuah lai, na hlathlai lai. Mah dih hnu ahcun a chimmi pawl kha na tuah na tuah lai. Nangmah bia bakin khan Pathian nih zeidah a ka chimh timi kha na ṭial lai. Hi Bible na relnak thawngin khan Pathian nih hin hi Bible biafang pawl hi keimah a ka chimh tiah na ruah lai i nangmah Lai holh bakin khan kha Bible kha na ṭial lai. Cu hnu ahcun question na hal lai. How can I be changed so I can learn and grow? Zeitindah hi Bible thawngin ka nun i aa thlen i ka ṭhan khawh lai tinak ding caah question na hal lai. Cu question hal zong cu WH question paruk kha si ko. Pakhatnak ah who hi Bible chungah hin ho pawl dah minung an um timi kha list na ṭial dih lai i what hika hin zeidah a chim dah cang zei kong dah an ceih zeidah an tuah timi na ṭial lai. Cu na cun where hi hi khoika hmun ah dah can where did it happen khuazei hmun ah dah can khoika dah a cang dingmi si zeitik ah dah khoika dah cang te ding si question na hal lai. When zeitik ah dah can zeitik dah cang ding si zeitik dah can khawh Jesuh rat lai kong na chimmi Bible cu zeitik dah cang te ding si hmailei cang te dingmi si cu. Cu bantuk cun how zei zei zeitin in dah rak can zeitin dah cucu a can khawh how was something done cu a cangmi cung cun zeidah an tuah ti pawl kha. Why zei ruang dah hi bia hi a chim a zainak ma si tahchunnak ma si cawnpiaknak ma si na zoh lai. Zei zei ruang dah hi an tuah? Ye Noah chan lio hi mi hin sual tuk. Zeidah an tuah? Kan rauh lai. Cu hnu ah cun donghnak ah zeidah na lak lai ti si ahcun application lei ah khan biapi ngai in chiahmi cu ask additional question na hal hnga dingmi cu hi ka relmi Bible hi nawlbia a si maw? Bawipa Pathian khan na thinlung dihlak na ruahnak dihlak na dawt lai ti cu zeidah si? Comment bak si cu. Jesuh Khrih nih kan fial bakmi. Comment cu tuah lo ngah maw? Ngah lo. Caan hnu ahcun Bible ca hi pakhat le pakhat aa kalh sual maw? Silole a nolh lengmangmi um maw? Bible kan cawnnak ah Bible na rel tikah a nolh lengmangmi biafang cu zeitin? A biapi taktakmi kha a chim duhmi si. A nolh lengmangmi bia zei pawl dah an si? Ṭha tein nan zoh lai. Tawinak in cun application nan vong kal lai i is there a lesson to learn? Nihin ka cawnmi ka relmi Bible ah hin cawn dingmi lesson um maw? Is there a command to obey? Hi Bible nih hin zulh ding nawlbia a ka pekmi zeital um maw? Is there a sin to avoid? Hi Bible ka rel ruangah hin ka nunnak ah hrial a haumi sualnak zeital um sual maw? Is there a promise to claim and keep? Hi Bible ka rel thawng hin hin Pathian nih bia a ka kamhmi ka nunpi dingmi zeital um maw? Make sure you trust and obey what is God, what God is telling you. Kha Bawipa nih an, an ruahmi bia vialte kha na zumh taktak ding kha a biapi tuk ee. Cucaah cun ka hei chim duhmi cu how to study the Bible te hna hi ṭha tein cawn ahcun fawi tein zumtu paohpaoh hi thlarau le ṭhang kho ding tiangin Bible hi lungfian khawh a si. Sihmanhsehlaw ka kan cawn bal lo tikah cun fawi tuk ding kan fian ning fiang lo pin kan um tik cun Khrihfa upa caan thiah phungchim thiah hmanh ah khan mi phungchim nan ngai khawpi nan tuah ta hmasa cu hau lo cu. Inductive Bible study thiam mu law Bible chapter pakhat nan lak lai i kanmah pawl nak ca a let in phungchim nan thiam deuh lai. Cucu a cang khomi si. Cucaah cun hi kau nawn ka van chim chan cu atu camp hnu in hin cun camping rumro kum khat voi khat zei kong cawng lai lo fiang lo piin hin tuah sawhsawh ti loin a herhmi Bible study kong te hna, thlacam kong te hna, zultu kong te hna, stewardship kong te hna, mission kong hna te hna tu hi felfai tein nanmah le nanmah te hi training rak tuah lengmang law ti kha donghnak ah ca kan duhmi hna si. Lai holh tein kan dol sia cun Bible na rel fatin te na ṭial dingmi cu zumh ding biatak zeidah si, zumh ding biakam zeidah um, thlen dingmi lungput zeidah ka cawnpiak, nunpi dingmi le hrial dingmi zeidah ka cawnpiak, phuan le kaltak dingmi sualnak zei kong dah chim, ngaih dingmi nawlbia zeidah si, hrial le zulh ding tahchunhnak zeidah chim ti kha question na hal lai i Bible na rel ah khin khi question khi ṭha tein na hal i na leh khawh si ahcun phungchim na thiam taktak lai i evangelist hna na vak men lai. Ruah lo pi ah tup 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 tiah Malaysia lei na thawh ko lai cu. Ahi Korea rian ṭuan peng he ma ka rak hruh pi mi mi hrut rian pei rak si hi kal ning na ti. Tlaih zong ah na duh lai lo. Na hon i hlau lai na mang si lai te. Okay, minute 15 caan ka luan e. Kan bia kan fun lai i tutan ah hin kei cu nan ka theih bang pastor ka si caah khan khi ka hei duhmi cu Laimi Khrihfabu hi a dammi Khrihfabu kan si a hau. Cu kan sinak ding ca cun member vialte hi nunchan kan fian hau. Cu kan nunchan cu sunparnak ca nung ding kan si. Zei tuah an dik, zei kan tuah dah, zei Bawipa sunparnak a co. Hell a tla hnga dingmi vialte chanchuahnak rian ṭuan i Bawipa hmai ah hun phakpi kha sunparnak rian ngan bik a si. Cu rian ṭuan ding ahcun company pakhat te lawng Jesuh nih a der cu company cu hi Khrihfabu hi si. Cucaah na nun hi caan tawite si caah hin sunparnak a pe lomi nun caan na hmanmi paohpaoh cu sawksammi nun a si i hi na nunnak caan tawite hi sawksam lo tein Bawipa sunparnak caah a hmang thiammi zumtu kan si. A Khrihfabu hrimhrim hi kan ruahmi paoh, kan lung a chuakmi paoh tuah si loin Bawipa nih tuah hna seh ti a kan duhmi zultu sersiamnak ah hin kan ruahnak dihlak, kan suingun dihlak, kan ṭhawnnak dihlak hmang ding kan si. Cucaah cun a dammi Khrihfabu cu Khrih zultu ṭha in dirhmi Khrihfabu si i zultu tampi a sermi bu an si. Cucaah cun kan Khrihfabu kan i ṭhithruainak le chungkhar kan kan nunnak hin biapi kan chiahmi hi palh sual hlah usih. Khrih zultu ṭha kan ṭhan khawh nakhnga ding ca tu hi biapi cheu si law cu i kan herhmi thlacam te hna Bible study te hna kha ṭha tein tuah usih. Kan thiam lo ahcun training tuah usih law a dammi Khrihfabu, a dammi chungkhar, rianṭuan awk a tam tukmi vawlei lohma pi ah hin Bawipa ca rian a ṭuanmi miphun, rianṭuanmi Khrihfabu, rianṭuanmi chungkhar, rianṭuanmi zumtu si ko si ti kha sawm kan duhmi hna si. Bawipa nih a ṭha bik in thlua kan chuah piak ko seh. Biahalnak si lai ti si kaw. Baleh kha Bible siang kaimi paoh nih khan bawmh kha ka tim te law. Sia lawi ngah maw ti hal lul ṭha lai.